Bonjour, bienvenue à notre chaîne Devi Technologie. Le mardi, nous jouons la correction de l'examen de fin de formation 2017, la partie SQL, variante 1 du premier jour. Alors, on veut développer une application de gestion des packings qui se trouve dans les différentes villes. Concernant la base de données, كتكون من 5 ديال les tables, اللي هي utilisateur, parking, type tarif, tarif parking et stationnement. بالنسبة la table tarif parking عندها relation مع type tarif et le parking. Et la table stationnement عندها relation مع l'utilisateur, le parking et type tarif. Ça marche? Ensuite, عطينا la structure des tables, c'est-à-dire chaque colonne شنو هو le type ديالها et la signification ديالها. Maintenant, au cas où ما فهمتش l'abréviation ديال هاد les colonnes, نقدر نجي هنا ونشوف la signification ديالهم أي الدلالة ديالهم. Ensuite, tu as bien les requêtes SQL qui répondent aux questions suivantes, afin que nous enregistrons un fichier texte méthode dossier 1. Maintenant, après, les questions de créer la base de données, etc., sur le SQL Server, tu as le code ou tu as des copier-coller vers le fichier texte qui créé méthode dossier 1. بالنسبة la première question تيطلبوا مني باش نكري لا باز دو دوني نعمرها بان جو دو سي فكاملكم كتعرفوا تكريو لا باز وتعمروها بان جو دونجسترومون سي بور سولا انا ديجا جاوبت على هاد لا كيسيون كوم سا باش نربح الوقت. بالنسبة لا باز كيف كتشوفوا سميتها EFF 2017 variante 1. Ensuite créer la table utilisateur, la table parking, la table type tarif, tarif parking et stationnement. Ça marche. Aussi chaque table درت عليها un petit commentaire comme ça le code ديالي يبقى clair وحتى داك المصحح يعني يبان ليه داكشي بيان ستركتوري ويفهم لو كود ديالي. كاينه un petit remarque انكم فاش تبغيو ديكلاريو لا كلي étrangère اللي هي الفورين كي تستعملوا هاد لو بتي كود اللي هو اون ابديت كاسكاد اون ديليت كاسكاد اللي كاينه انني الا مشيت حتى سوبريميت او بيان موديفيت لا كلي primaire automatiquement la clé étrangère حتى هي كتسوبريمي ولا كتموديفا على حساب لاكسيون اللي درت. Comme ça, ما كيبقاش عندي داك لو بروبليم ديال لو كونفلي ما بين لا كلي بريمير اي لا كلي étrangère. Donc j'espère تكونوا فهمتوا هاد لا نوت هادي. Ensuite كيف كتلاحظوا درت ان جو دونجسترمون بور شاك تابل. فوالا. دونك هنا كاينين شي وحدين اللي كيمشيو تيخدموا بلاسيستون وهذا ديكونسيي لان داك لو كوريكتور في الاكزامان فهو تيبغي لو كود يعني ترانزاكت اس كيو ال سي بور سولا خاصكم تخدموا بلو كود. Ça marche. aussi درت ان دياغرام لما باز دو دوني فبالنسبه لو دياغرام هما ما طالبينوش لينا مي انا درتو باش يسهل عليا الخدمه. الا بغيتو حتى نتوما ديرو كتمشيو لا باز دو دوني اللي خدامين فيها ensuite كتمشيو داتابيس دياغرام كليك دروت ديروا نيو داتابيس دياغرام. ensuite كتختاروا لي طاب اللي غتخدموا عليهم تتسيليكسيونيهم وتديروا اد et close et comme ça تكريي لو دياغرام. دونك هذا سيتي بور لا بروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون طلبوا مني باش نصيبوا هاد لا روكيت اللي كتاugmenter de 15% le prix stationnement de tous les parkings qui se trouvent dans la ville Casablanca. يعني تنشد لو بري ديال كاع لي باركينغ اللي عندي في لا فيل كاسا وتناugmenterهم ب 15%. ça marche. إلا مشيت لو دياغرام عندي لو بري في لا تابل تاريف باركينغ اي لا فيل عندي في لا تابل باركينغ. دونك هنا كاينه جوانتور ما بين لو دو تابل اي طونك قالوا لي اون اوغمونطاسيون هذا تعني اون موديفيكاسيون في لو بري. دونك سي بور سولا خاصني نخدم بالانستركسيون ابديت. دونك قبل في لا تابل باركينغ فوالا عندي باركينغ واحد عنده لايدي هو اللي عندي في لا فيل كاسا. ça marche. et concernant le prix ديالو donc voilà c'est ça son prix. maintenant غادي نمشي ندير un petit commentaire. voilà question 2. اول حاجه غادي ندير update la table اللي هي tarif parking fait prix égal prix plus prix fois 15 divisé par 100. donc هذه هي لا ريغل اللي كتمكنني باش ندير اون اوغمونطاسيون. الا كانت عندي اون ديمينياسيون بلاصه هاد لو بلس تندير موان tout simplement. donc from هنا c'est la jointure la table tarif parking et la table parking where tarif parking. donc هنا غادي ندير لا كلي étrangère voilà اللي هي ID park donc est égal parking
point ID pack. Et تبقى لي le critère على la ville. Ça marche? Donc بالنسبة le critère غادي ندير and parking.ville est égal Casablanca. Ça marche. Et j'ai terminé. Maintenant, je vais exécuter. قال لي السيرفر افكتد. هذا ما تعنيش ان لو كود ديالي خطا، بالعكس هو صحيح. غير انا في لا تابلو باركينغ ما عنديش شي باركينغ عنده لا فيل كاسابلانكا مكتوبه كوم سا. دونك انا عندي كاسا، انا غنكتبها كوم سا. اي مانتونون غادي تاكسيكوتا. كيف كتلاحظوا عطاني 1 اورو. دونك الا مشيت دابا للتابل تاريف باركينغ غنلقى لو بري تبدل. Ça marche? Donc, c'était pour la question 2. Maintenant, غادي نمشي نشوف la question 3. قالوا لي غادي تكري واحد لا بروسيدور ستوكي اللي كتسبريمي ان utilisateur دوني. يعني غندير واحد لا بروسيدور ستوكي عندها كوم بارامتر ان utilisateur، تنعطي ان utilisateur هو تيسبريمي داك l'utilisateur. Ça marche؟ مي قبل تيقولي بان لا بروسيدور اول حاجه va commencer par supprimer toutes les lignes correspondantes à la table stationnement. لأن la table stationnement عندها relation مع l'utilisateur، يعني أنا قبل ما نمسح هذاك l'utilisateur بنفسه خاصني بعدا نمسح كاع les lignes de stationnement ديالو. Ça marche? Donc غادي ندير تاني un petit commentaire اللي هو question 3 comme ça le code ديالي تيبقى organisé. Donc غادي ندير create procedure غنسميها par exemple pros 1 لان هنا ما طلبوش مني لو نون، يعني ما عطاونيش. دونك ندير لو نون اللي بغيت arobase id de type int. اوكي as هنا غادي ندير واحد لا ترانزاكسيون. ça marche؟ دونك خدامه في لا ميساجور غادي نستعمل لا ترانزاكسيون. دونك delete from la table stationnement where donc l'utilisateur غادي ناخدو من هنايا تيغال arobase id. دونك كنمسحو بعدا من لا تابل ستاسيونمون، عندك الساعه نمشي نمسحو من لا تابل utilisateur where. Et voilà, j'ai terminé. Dire commit transaction. Ça marche? Maintenant, on va exécuter la procédure. C'est bien, donc elle y a exécuté avec succès. Donc voilà, c'est pas la peine de dire un appel à la procédure on exécute. لأنه ما طلبوش مني وما طلبوا مني باش نكري la procédure. أنا هادشي اللي درت. Ça marche? Maintenant, غادي نمشي نشوف la question 4. قالوا لي باش نكري une procédure stockée اللي كتافيشي le nombre de places par parking se trouvant dans une ville donnée. يعني غنصيب واحد لا procédure stockée عندها comme paramètre ville، كنعطي واحد لا ville وهو تعطيني le nombre de places par parking اللي عندي في لا ville. يعني هاد لو باركينغ هذا ها le nombre de places اللي فيه correspondant la ville اللي عندي في le paramètre. Ça marche. Donc, بالنسبة للا ville عندي في la table parking aussi le nombre de places عندي في la ville parking. c'est bien. هنا bien sûr يكون عندي un groupement puisque عندي une fonction d'agrégat et عندي l'instruction اللي هي par. قالوا لي هنايا par parking. ça marche. donc ندير هنا question 4. donc غادي ندير create procedure غادي نسميها pros 2. voilà ville de type nvar char de 50 as. donc هنا غادي ندير select puisque غيكون عندي un groupement donc غادي نجروبي بلا id park virgule le count ديال le nombre de places. voilà هنا نقدر ندير un alia as نسميه nombre de places. voilà from la table parking ناخدها من هنا where ville égale arobase ville groupe by id pack. ça marche. donc تنجيب l'id pack et le nombre de places as nombre de places. donc هذا c'est un alia. بالنسبه للاليا الا كانوا عندي فيه دي اسباس تنديرو entre crochets ما كانوش فيه تنكتبو directement from parking où la ville est égale la ville عندي في البارامتر est groupé par id pack. je vais exécuter. ouais donc هنا تقول incorrect syntax near the keyword as. oui donc هنا نسيت voilà. donc هنا غادي ندير
نعاود نexécuter. Ça marche. C'est bien. نمشي دابا نشوف la question 5. قالوا لي باش نكري واحد la fonction اللي كترetourner le nombre de stationnements effectués qui concerne un type de tarif donné. Donc ندير واحد la fonction تنعطيها comme paramètre un type de tarif donné وهي كترetourner ليا le nombre de stationnements effectués par rapport à هذاك le type de tarif. Donc je vais retourner un nombre de stationnements, donc le type de retour de la fonction غادي يكون هو int. يعني c'est un nombre. Ça marche? C'est bien. Donc غادي نمشي ندير question 5 ندير create function نسميها f1 par exemple. Le paramètre قلنا هو type de tarif. Donc je préfère نستخدم les mêmes noms, donc type tarif, voilà. ندير id type arrobas id type de type int. Ça marche? Donc returns le type de retour قلنا غيكون هو int as begin and هنا ندير return. Donc qu'est-ce que je vais retourner? قالوا لي غادي retourner le nombre de stationnements. Ça marche. La table stationnement par type. Ok, donc غادي ندير select le count ديال les stationnements, donc id stationnement, voilà, as نقدر ندير هنا nombre de stationnement comme ça, from la table اللي هي stationnement, where id type est égal id type. Et on a terminé. Donc maintenant on fait la parenthèse ديال هادي نعاود نexécuter. C'est bien. Donc هنا شنو جبت le nombre de stationnements par type اللي هو عندي في le paramètre. Ça marche? بقات ليا la dernière question كتهضر على les triggers. Donc elle il fait un trigger qui décrémenté de 1 la colonne nombre de places libres de la table parking à chaque ajout du ligne à la table stationnement. يعني انا ندير واحد le trigger شنو تيدير décrémenter la colonne nombre de places اللي عندي في la table parking مني تناجوتي في la table stationnement. يعني انا فاش كنكون تناجوتي في la table stationnement واحد la ligne automatiquement la colonne nombre de places libres اللي عندي في la table parking تديكريمونطا par 1. Ça marche? Donc نمشي ندير question 6. Voilà. Donc ندير create trigger. Donc normalement le trigger نسمي مثلا tr1 on. Normalement هاد لو تريغر فين تيكون على لا تابل ستاسيونمون فاش نكون خدامه في لوبيراسيون ديال لاجو. Ça marche? حيت قالك à chaque ajout du ligne à la table stationnement. Donc on la table اللي هي stationnement, voilà. For insert, c'est bien. As begin and. Ok. Donc انا فاش تنكون تناجوتي في لا تابل ستاسيونمون تنشد هاد لا كولون نومبر دو بلاص ليبر تنديكريمونتيها بار 1. لا تابل ستاسيونمون او باركينغ بيناتهم اون ريلاسيون. Ça marche. Donc انا جو في ريكوبيري هاد لايدي بارك اللي عندي في لا تابل ستاسيونمون حيت هو اللي غندير بيه لو كريتار. دونك غادي نديكلاري واحد الفاريابل غنسميها ايدي دو تيب انت. وهنا غادي ندير set هاد arobase id est égal غنقول select voilà had id park from inserted puisque خدامه في l'opération inserted. Ensuite شنو قالوا لي غادي نديرو لا décrémentation. Donc غادي نمشي ندير لا décrémentation aussi تنموديفي في لا كولون اللي هي nombre de places libres. Donc غندير update la table parking set la colonne liée nombre de places libres est égal nombre de places libres moins 1. Ça marche? Where id park est égal
هاد لايدي هذا. Ça marche. Et j'ai terminé. Donc انا تنموديفي في لا تابلو باكينغ. شنو كنمشي كندير؟ تنشد هاد لو نومبر دو بلاص لي بغيت نديكريمونتي با ان بارابور لايدي باك لي عندي في لا تابل انسرتد، لان هنا كاينه واحد لا ريلاسيون كيف قلنا ما بين لا تابل ستاسيونمون اي باكينغ. اي كوم سا تنكون كملت لو تريغر ديالي. دونك لا سي با لا بين باش نيكزيكوتي هاد لي فونكسيون هاد لي بروسيدور لانهم ما طلبوش منا. نورمالمون كون كنا غادي نيكزيكوتيهم غادي يقولك دير لهم ان ابل ou bien un truc comme ça. Et comme ça تنكونوا كملنا لا بارتي ديالنا ديال اس كيو ال. دونك جيسبر تكونوا استفدتوا واحد شويه. Voilà. Donc merci pour votre attention. نتلاقاو في لا فيديو جاي ان شاء الله. الى نال الاعجاب ديالكم لا فيديو يمكن لكم ديروا لايك سبسكرايب، ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد. باي باي.